Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ses efekti nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar, Video Shop uygulamasını indiriyorsunuz. Sonra arkadaşlar geri çevireyim arkadaşlar. Arkadaşlar, ben baştan gireceğim çünkü siz her şeyi görmeniz lazım çünkü arkadaşlar. Ben uygulama önceden girmiş olduğum için size tam göstermemiş oluyorum. Arkadaşlar açılsın. Evet arkadaşlar, bu benim eski videom. Şöyle basayım, sileyim bunu. Sildim arkadaşlar. Ya gitsene. Tamam. Arkadaşlar, soldaki video çekme, sağdaki video düzenleme. Ben video çekeceğim. Arkadaşlar tamam. Şimdi öne çeviriyoruz kamerayı. Böyle yapıyoruz. Arkadaşlar yaptık da video olmadı. Bir daha çekiyoruz. Tamam arkadaşlar, yaptık ya. Böyle yaptık mesela arkadaşlar. Enes Batur'un sesi olabilir mi? Tam bilmiyorum arkadaşlar. Çok benziyor ama. Sonra hangisiydi ya? Şunu kaldırayım ben arkadaşlar. Tamam, kaldırdım. Arkadaşlar tek bu kalsın, tamam. Sonunda giriyoruz. Sonunda basıyoruz tekrar. Arkadaşlar giriyoruz. Combat'a basıyoruz. Hard hit. Bunu seçiyoruz. Tam yerine koyuyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle ses çıkıyor. Ve arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşça kalın.